Það hefur snjóað svolítið í Reykjavík síðustu tvo sólarhringana. Og þetta í raun það mikill snjór að meira sé að yngri börnin ekki vandra með að fóta sig þessu. It has been snowing quite a bit in Reykjavík for the last two days. Even smaller children are finding it difficult to get around in all of this snow. We've not had more snow in Reykjavík since 1978. Here in my backyard it's about 30 centimeters. That's about close to a foot.